était une fois sur la planète Santoshan une forêt immense où les jeunes pousses devenaient de larges arbres, où s'enroulaient les lianes. À travers la forêt s'écoule un torrent, avec des bassins d'eau tranquille au pied des cascades. D'une distance lointaine vient un éléphant pour se désaltérer. Avant de s'enfoncer dans l'épaisseur de la forêt. Oh, entends-tu? L'oiseau du paradis est descendu du ciel, et il allume un feu sur une pierre au milieu du torrent. Mais que voit-il caché parmi les herbes de la berge? Une grenouille qui voulait être une femme, errer, sautiller. Ses yeux mouillés cherchaient plus loin le feu qui la transformerait. Soudain sa main frôle une flamme, elle bondit de s'y être brûlée. Ta tête est triste, dit l'oiseau, secoue-la pour rire dans les prés. Aime ce feu aux plonges-y et renais une femme. Coq et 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 coq. Elle est née sur la pierre enchantée, et son souffle a la couleur de la forêt. Ô bel oiseau, viens sur mon bras, que je t'observe de plus près. Tu m'as créé, je suis à toi, oh reviens, sinon je te suivrai. L'oiseau survole le torrent qui conduit jusqu'au lac d'amour. Nouvelle-née, suis ce courant, un jour tu trouveras l'homme que j'aurais créé pour toi. Elle suivit les eaux fraîches du torrent et parvint jusqu'au lac où un lotus géant frémissait à la brise. Une abeille butine avant de s'envoler. Tout autour les poissons tourbillonnent à travers le jour transparent. Et pour mieux respirer le parfum, Nani se hisse sur la fleur. Oh, elle a plongé dans l'eau si fraîche et nage, et danse transparente en flottant sans appui.
dans l'onde où elle rêve des yeux d'un homme errant dans la forêt, qui cherche son amour. En amont du torrent, chante l'oiseau amour, au-dessus de sa pierre illuminée par son brasier de phénix. En bondissant, une biche s'approche pour boire. Avant de s'enfuir, effarouché par un tigre de la jungle. Un tigre avance sur la berge à la recherche d'une proie. Il entend le chant de l'oiseau, il guette. Son regard allume le sous-bois d'une étincelle de soleil. Et le ruisseau s'en va tintant. Kiou, kiou, oh, entends-tu le chant d'un oiseau de paradis? Vois son bûcher de phénix, oh jette-y tes griffes, tes dents, beau fauve, afin de renaître dans la clarté du jour et la musique du torrent. Le tigre charmé avance à temps que l'oiseau passe devant lui. Oiseau d'amour, chante le fauve. Tu es si beau que je ne voudrais pas t'éliminer. Mais oh, dis-moi, si tu veux que je t'épargne, où donc se trouve la piste où je pourrais renaître à la jeunesse et perdre ma solitude? Kiou, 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 au bois. Il faut que tu traverses ces eaux où bondissent par-dessus, afin de te fondre à ce brasier où je m'engendre. Oh, jette-y tes griffes, tes dents, beau fauve, afin de devenir un homme dans la clarté du jour et la musique du torrent. Soudain surgit d'une liane un singe au cœur joyeux, insouciant. Un chant l'aimante jusqu'au feu posé au milieu du torrent. Le fauve, hélas, l'apercevant, oublie le chant et vise par instinct. Il a bondi pour attraper le singe, esquive en sursautant. Où donc trouver vite un refuge au bel oiseau, au rayon de bonheur? Le fauve attaque et fait sauter le singe sur la pierre illuminée. Ainsi naquit un homme
ton nom sera Oriata. Et le tigre s'enfuit épouvanté. Un homme est né sur la pierre. Il ouvre les yeux, les paupières, et regarde la lumière se disperser dans les sous-bois. En levant la tête, il découvre un papillon que la brise a renversé dans une toile d'araignée. Oh, va le cueillir, prends-le dans ta main, le papillon s'en échappe, oh, suis-le. Le papillon tout en couleur ouvre ses ailes de bonheur avec une joie délicate et fait sa ronde autour des fleurs et du pollen qui le nourrit. Oh, ses antennes si fragiles teintent dans le jour, luisant de clarté et d'amour, où le bouscule un peu le vent jusqu'à la branche où vient de naître un bourgeon. Là il veut poser sa lèvre et boire son parfum. Le papillon tout en couleur conduisit Oriata jusqu'au lac où l'attendait Nani. Elle attend sur sa barque de fleurs l'homme né de son rêve. Approche, approche, oh, serait-ce le vent dans les arbres ou l'écho de ses pas légers qui me font respirer la joie. Oriata arrive et danse. Il regarde de loin celle qui a plongé dans l'eau si douce et claire pour se rafraîchir. Ô toi qui cherches, où donc celui qui lance sa flûte vers le ciel et bondit aussitôt pour la réattraper. Le voici qui danse, danse, danse. Mais où se cache-t-il, se demande Nani. Oh, elle s'est glissée dans l'eau si fraîche et nage. Oh, comme cette source m'inonde de frissons. Ah, je t'aime, je t'aime. Ah, maintenant, le cri de l'oiseau retentit au loin. Kiou, kiou. Les amants l'entendent, ils craignent de perdre sa trace. Alors ils avancent prudemment, ils cheminent le long du torrent. Le torrent s'enfonçait dans des gorges profondes et parfois les parois couvertes de fougères se touchaient au-dessus de leur tête. Le torrent s'élançait de cascade en cascade. Il fallait les franchir, s'accrocher aux lianes
et jamais dans le ciel oublier le phénix, et jamais dans le ciel oublier le phénix. Or en aval du torrent rugissait et dansait un reptile géant assoiffé de venin. Son haleine enfumait les eaux et les forêts, tout autour les poissons et les feuilles mouraient. S'il te plaît, laisse-nous passer au-delà de ton gîte. Voyez-vous cette vieille peau abandonnée sur le rivage? Couvrez-vous donc, par respect pour mon image. Les amants saisissent la peau abandonnée et se glissent dedans pour s'y dissimuler. Et comme cette mue est trop vaste pour eux, ils ne parviennent pas à la faire tenir, et après quelque temps doivent y renoncer. Ô reptile géant, ta peau est trop vaste, s'il te plaît, laisse-nous passer. Toi, l'homme, tu peux t'enfuir à travers les bois de branche en branche. Mais toi, la femme, je t'aime à la folie, et tu seras mon repas de ce soir. Kiou, kiou. Au-dessus des cimes des arbres, brille l'oiseau amour. De son rayon d'éternité, à faire oublier la mort. En plongeant dans le soleil, il crée un miroir et le lance aux amants. Nani l'a reçu dans ses mains. Oh, elle s'y contemple et voit un feu s'allumer à son front. Oriata tout à coup pense à un stratagème. Il a pris le miroir et le tourne vers le monstre qui frémit d'horreur s'apercevant. Oiseau de paradis, s'il te plaît, épargne-moi. Oh, si tu veux renaître, oh le serpent, il faudra que tu brûles dans ce rayon que je lance à travers le miroir que tiennent les amants. Et comme le serpent veut renaître 3 fois, sa queue devient un petit lézard, et sa tête une vache aux larges cornes, on voit son corps allumé par le feu. Et à cette onde qui s'élance vers le ciel, poussent des bras
et des jambes d'enfant. L'enfant pleura, les amants l'adoptèrent. L'oiseau appelle les amants pour les conduire à l'océan, et ils ont repris leur route au bord de la rivière. Aimantés leur cœur suivent l'oiseau amour et ses conseils. Ah, l'oiseau survole la mer, où la rivière se répand face à l'horizon. Un crocodile l'accompagne à la poursuite d'un poisson. Lorsqu'il aperçoit le balai de sa proie, sa queue frétille d'envie. Mais lorsqu'il bondit pour la saisir, elle s'enfuit dans l'océan. On voit les vagues qui s'élancent vers le ciel et se déroulent sur la plage tout en long. Oh, le poisson saute au-dessus de la surface, il fend les flots, veut toucher le soleil à travers le jour transparent. On voit le sable où les crabes ont creusé leur trou, ils vont se déplacer plutôt sur le côté. En se croisant, parfois se saisissent les pinces, puis du combat se lasse, la mer apporte un coquillage. Oh mon amour, ramasse-le et souffle-y. Oh, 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 oh. Et sur cette terre vierge nous avons semé, avec des branches et des feuilles nous avons construit un abri. Et les saisons passèrent jusqu'au jour de la cueillette. À la cueillette on a déjà rempli nos paniers de fruits tendres. Posons-les au milieu des champs, les blés sont mûrs pour qu'on les taille. Saisis une touffe d'épis, tige tendue vers le soleil d'amour. Oh, la récolte est abondante, coupée au fil de ta faucille. Ramassons les bouquets épars, rassemblons-les près des paniers d'osier. Il faut piler avec des bois les bottes de blé réunies. Séparons le grain de la paille à offrir aux troupeaux paisibles. Dansons avant de partager la moisson, la cueillette offerte. On répandra dans les sillons du grain pour la saison prochaine. Oh, que la terre est belle et fertile aujourd'hui, une flamme se lève et scintille à tes doigts. Oh, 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 nos mains et nos regards ont tracé des signaux pour puiser l'énergie du ciel intarissable. Offre-lui jours et nuits en fleurs, en brindilles. Douce, douce main, comme les vagues, comme les vagues. Comme les ailes de l'oiseau. Douce, douce main, oh dites-moi, comment est la pluie sur l'océan, comment le vent balance la palme.
Douce, douce caresse, butinée sur les hanches. Oh, viens, allume ton étoile. Écoute, écoute ces antennes. Elles te disent encore je t'aime. Elles te disent encore je t'aime. Bel oiseau, où donc es-tu passé? Oh, pourquoi me suis-je endormi? Maintenant je suis seul et je pleure. Oh, attends-moi, reviens me guider. Je suis perdu, perdu, errant dans la forêt. Comment savoir, savoir où donc te retrouver? Le vent chasse les nuages gris et se dresse un sommet neigeux. C'est par là que l'oiseau devait aller, par ce sentier on y parviendra. C'est le matin, matin, inondé de verdure, et va dansant, dansant, jusqu'au midi de paix. Tout à coup, au détour d'un bosquet, est un village avec sa fontaine. Est-il vide ou bien y aura-t-il un ami pour m'accompagner? Va vite boire, boire, où la fontaine t'offre entre les pierres, pierres, une eau désaltérante. Mais que vois-tu arriver au loin, vêtu comme un roi et son ministre? Oh, peut-être sont-ils des brigands, ils ont l'air soûls et l'œil sans pitié. Cache-toi vite, vite, vite et invisible, attends qu'ils changent de maison pour t'éloigner. Toum toum tatam, toum toum tatam, toum tam tam. Pouye, ye caille, tatoum. Mes amis, pillons, pillons et remercions l'oiseau de paradis. Il a invité les villageois sur la montagne. Toum tatoum, toum tatoum. Oh, l'enfant s'est enfui à travers les bois porteurs de fruits sauvages. Il va prévenir les villageois et l'oiseau, au court comme une flèche vers le sommet, et saute par-dessus les eaux du torrent. Là-haut, les femmes et les hommes sont partis prier pour 3 jours. Avance, car bientôt l'obscurité te cachera la route. Kiou! Tout là-haut, au-dessus du sommet de la montagne, flotte et danse une lumière bleue d'amour. Or jadis, l'oiseau donna à chacun un miroir où pouvait s'éveiller son rayon d'éternité pour rappeler son vol de paix. Mais voilà, les villageois sont venus avec les miroirs du bonheur et ont allumé un feu pour détruire l'oiseau du paradis et collecter les offrandes qu'on lui porte. Les rayons se joignent en faisceau et les chefs ordonnent de viser. Oh, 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 puisque ce feu est là pour me détruire, croyez-vous que mon rayon traversera longtemps vos miroirs? Lorsque vos tribus n'auront plus mon vol pour les guider. Mais puisque vous voulez me faire disparaître, je partirai
pour une planète lointaine, mais pour vous laisser une dernière chance, que celui qui voudra renaître, oiseau de paradis, plonge haut dans le ciel, dans ce brasier allumé pour me détruire. Alors l'enfant, caché de derrière une pierre, a bondi. Il s'est précipité dans le feu mêlé à la glace. Et maintenant il s'élève avec ses ailes. Oh, te voilà, oiseau de paradis. Apporte à qui en veut la joie et la paix. Et garde cette flamme éternellement allumée, que même les glaces ne parviendront pas à éteindre. Comme le nouvel oiseau de paradis s'éloignait de terre pour suivre son créateur, celui-ci suspendit son vol et dit: retourne près des amants qui jadis t'adoptèrent. Retourne près du petit lézard, ton frère. Le nouvel oiseau répondit: ô mon maître, j'ai trop peur d'affronter le malheur conquérant. Donne-moi le pouvoir d'être à souhait invisible. Ce pouvoir lui fut donné, et maintenant l'oiseau redescendait vers les villages et les prés, et partout, dans les taudis et les palais. Il voyait les femmes et les hommes danser en son nom. Et partout, dans les taudis et les palais, il voyait les femmes et les hommes s'égorger en son nom.